Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba asina akordu entre Timor-Leste no ConocoPhillips, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Telespetadores, iha semana liubá, Timor-Leste ho kompañia ConocoPhillips asina akordu ida ne'ebé importante ba esplorasaun rekursu minerais no gás iha kampu Greater Sunrise. GMN hetan konvite hodi halo kobertura eskluziva ba serimónia asinatura akordu importante ida-ne'e. Governu Timor-Leste liuhusi reprezentante espesiál Kay Rala Xanana Gusmão halo ona negosiasaun ho kompañia ConocoPhillips iha Nusa Dua, Bali, Indonézia, husi loron 25 to'o 28 fulan Setembru, tinan 2018, kona-ba projetu Greater Sunrise. We appreciate very much. Iha sesta-feira, loron 28 liubá, iha Hotel Conrad Nusa Dua, Bali, Indonézia, oras tuku 1 ho balun, lori Timor-Leste nia naran, Kay Rala Xanana Gusmão halo asinatura akordu ho prezidente ConocoPhillips, Chris Wilson, hodi sosa interese ConocoPhillips iha kampu Greater Sunrise. Akordu ne'e fó dalan ba partisipasaun Estadu Timor-Leste liuhusi kompañia nasionál Timor Gap iha operasaun kampu Greater Sunrise. Sahan ka share, sahan ka portugés dehan asaun ConocoPhillips nian iha Greater Sunrise, 30%. Ne'ebé diskute bá, diskute mai, diskute bá, diskute mai, halo kálkulu hotu-hotu, ami konkorda atu sosa ho 350 milhões de dólares. Atu dehan de'it katak portu importante, mas ida de'it. Sira fa'an ita sosa. Buat seluk, klaru, iha merkadu, kuandu ita fa'an sosa, iha commercial arrangement ne'e, ita iha dispozisoens barbarak. Maibé ha'u tenke apresia tebetebes ConocoPhillips ninia dispozisaun. Tuir sira ohin hatete mós katak sira komprende tebetebes Timor nia hakarak atu lori kadoras mai Timor. Ne'e duni maka sira halo esforsu tomak iha sira-nia laran rasik atu nune'e bele iha tiha tranzasaun ida-ne'e. Tranzasaun ne'e katak fa'an sosa. Iha tranzasaun ida-ne'e hodi mós ajuda ita, hodi nune'e ita bele hala'o saida mak ita planeia tiha ona. Ne'e duni ha'u agradese tebetebes ba Chris, ba Mike, ho ninia ekipa tomak, ba iha sira-nia komprensaun ida-ne'e. Ne'e duni ba ita, saida maka ita estabelese tiha ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011-2030, ita hetan daudaun, neineik, hahú ohin ne'e, ita bele dehan katak ita konsege. Klaru, la fasil, sei kompleksu tebetebes nafatin, servisu sei barak nafatin, ne'e duni ha'u sente katak ha'u-nia responsabilidade ba povu, no ba ita-nia rai doben, mak ida-ne'e. Dala ruma balun hanoin dehan ha'u-nia responsabilidade ne'e atu bá halo diálogu, lae. Ha'u-nia responsabilidade ne'ebé ha'u sei kaer maka atu defende povu Timor Lorosa'e, ho rai doben Timor Lorosa'e nia interese tomak. Kona-ba atu dada kadoras husi kampu Greater Sunrise mai Timor-Leste, Xanana Gusmão hateten katak, la'ós atu dada mai iha tinan ida ka rua ne'e nia laran, maibé sei la liu tinan 20. Bainhira maka atu dada Greater Sunrise ba Timor-Leste? Tempu badak ka ou tempu naruk? Ha'u labele dehan aban, mas ha'u labele dehan iha tinan 20. Liuhusi akordu ne'e Timor-Leste hola ona pursentu 30 husi partisipasaun ConocoPhillips nian iha esplorasaun Greater Sunrise. Tuir informasaun ne'ebé The Austrian Financial Review fó sai antes ne'e katak, Timor-Leste oferese bilaun 5 resin hodi sosa partisipasaun ConocoPhillips nian. Ekipa kobertura, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo seidauk bele fó komentáriu kona-ba akordu sosa asaun kompañia ConocoPhillips iha kampu Greater Sunrise, tanba seidauk simu informasaun no dokumentu ruma husi governu. Maske akordu atu sosa asaun kompañia ConocoPhillips iha kampu Greater Sunrise asina ona ho Timor-Leste, maibé to'o agora Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo seidauk simu informasaun no dokumentu importante ruma husi governu. Tanba ne'e Prezidente Repúblika seidauk bele fó komentáriu ba asuntu refere. Ha'u la ko'alia buat ida-ne'e tanba ha'u seidauk simu informasaun ou dokumentus ruma ne'ebé importante. Mas, senhor Presidente, tendo em conta o investimento que isso vai representar para o país, acha que é importante que o país tenha um debate alargado sobre esse projeto? Eu acho que, pronto, né, há órgãos de soberania, como está o Parlamento Nacional, a nossa sociedade civil e toda a gente, pronto, né, está interessada em saber exatamente como é que as coisas vão ter êxito no futuro para o interesse deste povo, deste país. Naturalmente, toda a gente está interessada em saber. Entretantu, iha loron 28 fulan Setembru tinan 2018, Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar reprezentante espesiál Timor-Leste no xefe negosiadór fronteira marítima, ofisialmente asina akordu ho kompañia internasionál ConocoPhillips, aseitadu Timor-Leste sosa asaun kampu Greater Sunrise ConocoPhillips nian ho pursentu 30 atu dada pipeline mai Timor-Leste. Lolita Cabral, Ferdi Soares, GMN. Governu sei fó informasaun klaru ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kona-ba akordu sosa asaun ConocoPhillips iha kampu Greater Sunrise, bainhira ekipa negosiasaun to'o ona iha Timor. Iha kinta loron 4 fulan ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, Primeiru-Ministru hateten Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu atu governu aprezenta informasaun detallu kona-ba asuntu importante Timor-Leste asina akordu sosa asaun ConocoPhillips nian atu dada kadoras mai Timor-Leste. Kona-ba asuntu ne'e, xefe governu informa katak, bainhira ekipa negosiasaun fila mai Timor, governu sei fó informasaun klaru ba Prezidente Repúblika, nune'e bele kontinua akompaña prosesu no ajuda foti desizaun. Señór Prezidente hakarak hetan informasaun di'ak liután ne'e. Ne'e mak señór Prezidente ne'e hakarak, ami mós hatete ba señór Prezidente katak bainhira ekipa negosiál fila fali ho informasaun em detalles, ami sei informa nafatin señór Prezidente para nia kontinua akompaña prosesu ne'e tomak. Tanba karik iha nesesidade aumenta orsamentu para ita selu, naturalmente sei mai iha señór Prezidente, entaun nia presiza iha informasaun, detalles e pormenores para bele ajuda nia halo desizaun ne'e. Ita Timor nia hakarak, ita lori pipeline mai Timor. Maibé joint venture iha empreza ida, kompañia Conoco, tuir nia hanoin katak viabilidade ekonómika, benefísiu ekonómiku ne'e ladún favorese, tanba ne'e nia kontra. Tanba ne'e mak pelo facto de tanba nia deside fa'an mai ita, signifika iha deklarasaun hatete katak sira respeita ita-nia pozisaun, tanba ne'e sira disponibiliza sira-nia saham mai ita. Ne'ebé hatudu katak dalan atu ba negosiasaun seluk ne'ebé akontese ne'e, ha'u hanoin iha dalan. Tuir fontes konfirmadu husi ekipa negosiasaun ba akordu ne'e, oras ne'e daudaun ekipa sei kontinua viajen servisu ba Jenebra, Suisa. Antes ne'e ekipa negosiasaun Timor-Leste asina ona akordu ho ConocoPhillips iha Hotel Conrad Nusa Dua Bali, Indonézia, iha loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Maske Parlamentu Nasionál seidauk simu informasaun ofisiál, maibé bankada parlamentares kongratula esforsu xefe negosiadór fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé konsege konvense kompañia internasionál ConocoPhillips hodi sosa 100% 30. Reprezentante povu mós garante dezenvolvimentu mina iha kampu Greater Sunrise sei benefisia sidadaun hotu. Tuirmai, akompaña deklarasaun bankada sira iha Parlamentu Nasionál. Ne'e oportunidade di'ak ida, ha'u mós fó parabéns ba xefe negosiadór, ho nia ekipa tomak, ne'ebé seidauk baruk, seidauk kole, hodi hala'o nia knaar ida, hanesan be xefe negosiadór ba ita-nia fronteira marítima, i agora ba fali rikusoin ita-nian iha Greater Sunrise, i depois iha kompra saham husi ConocoPhillips ne'e, para hodi bele fasilita liután fasilita di'ak liután, aban-bainrua, ita-nia be programa ida dada kadoras mai iha ita-nia rai ne'e bele sai efetivu liu i susesu. Ha'u hanoin katak akordu ne'e, ha'u rasik mós seidauk akompaña loloos akordu ida-ne'e. I tuir informasaun katak governu sei hola saham ConocoPhillips nian ne'e, ne'e ha'u hanoin katak desizaun ida ke di'ak tebetebes. Maibé ita mós tenke presiza haree didi'ak situasaun ita-nia mina iha rai okos ne'e sei to'o bainhira, ida-ne'e importante, tenke hatene. I ha'u espera katak buat hotu-hotu ne'e sei la'o di'ak. Nia susesu, funu manán, nia susesu, saida, PKF tama ne'e, nia susesu, mina, saida, mai tama, kadoras tama iha Timor. Nia susesu hotu. Em relasaun ida-ne'e, biar ami FALINTIL, ami ne'e, tuir ami-nia prinsípiu ai-laran. Ami la hirus malu, la kesi malu, la buta. Se mak sala, ne'e tuir ideia ida ke nia. Maibé em relasaun ami moris ne'e, ami tenke kontinua suporta Xanana atu bele hadi'a nasaun ne'e hotu-hotu di'ak para entrega ba futuru aban-bainrua kaer imi-nia. Hanesan ita-nia maun-mari halo, hadi'a biaya Oekusi ne'e ba futuru nian. Hanesan ita-nia enjeñeiru halo iha sira, Tasi Mane, Alfredo, ne'e ba nasaun nian, imi futuru imi-nian. Xanana ba futuru imi-nian. Ami sira rasik seidauk iha deklarasaun ofisiál ida hosi governu i ao mesmo tempo hosi negosiadór prinsipál. Ne'ebé komentáriu ami labele antisipa ba buat ne'ebé mak ami la hatene loloos. Ita hotu-hotu hakarak buat ida ne'ebé maka di'ak, ne'ebé ita hein dehan katak rezultadu ne'e tenke ser hela ba iha Timor ninia fatin, ita ninian rasik. Maibé prosesu sira-ne'e hotu, prosesu ne'ebé mak implika negosiasaun, implika kontratu, implika negósiu. Ne'ebé la'ós buat ida ne'ebé mak ita hanoin dehan katak ita tenke ser dehan nune'e ona. Espetativa tiba PD ninian dehan katak hanesan timoroan ita reforsa prosesu negosiasaun ne'e para depois bele lori kadoras ne'e mai duni Timor. Maibé ami lakohi hanesan sira seluk ne'ebé hanoin dehan katak kadoras ne'e sira-nian, i sira grupu ida ninian, hodi dehan katak kuandu maun Xanana halo ne'e, tanba sira-nia grupu. Kona-ba asinatura ne'ebé señór Xanana Gusmão halo ConocoPhillips, ne'e Estadu Timor-Leste atu sosa saham porsentu 30 husi ConocoPhillips fa'an ba Estadu Timor-Leste. Ne'ebé ida-ne'e maka foin daudauk halo. Agora, sei dala naruk atu bá to'o iha prosesu seluk ne'ebé to'o ba esplorasaun no kadoras. Ita hein katak ita hotu-hotu akompaña hodi nune'e bele lori benefísiu mai Timor-Leste. Ida-ne'e hatudu pasu importante ida, pasu pozitivu ida kona-ba negosiasaun atu dada pipeline mai Timor-Leste. Portantu, ne'e pasu pozitivu ida ne'ebé ita-nia xefe negosiadór prinsipál, Maun Boot Xanana Gusmão, alkansa atu nune'e bele, i tuir ami-nia haree katak ida-ne'e bele loke dalan atu ba negosiasaun hodi dada pipeline mai Timor-Leste. Nu'udar timoroan, ita hotu tenke iha esperansa ba prosesu sira ne'ebé la'o tanba ita iha negosiadór ida ne'ebé iha kapasidade de negosiasaun atu bele konvense kompañia sira ne'ebé iha joint venture ne'e para bele dada pipeline mai Timor-Leste. Ha'u hanoin ita hotu kontente to. Tanba se maun Xanana konsege ona halo akordu, ita hola saham be ConocoPhillips nian. Ba ita ne'e hanesan pasu ida di'ak i loke odamatan ba ita bele iha hahú prosesu be esplorasaun. I se ita iha laran, ita bele influensia para dada tiha be kadoras mai buat ne'ebé ke ita hotu hein. Timor-Leste informa desizaun governu hodi sosa 100% 30 husi kompañia ConocoPhillips durante Asembleia Jerál Nasoins Unidas iha Nova Iorke. Embaixadora Timor-Leste iha Nova Iorke, Maria Helena Pires, liuhusi plenária Asembleia Jerál Nasoins Unidas iha Nova Iorke, informa kona-ba desizaun governu Timor-Leste nian atu sosa asaun husi kompañia ConocoPhillips. Maria Helena Pires informa asuntu ne'e ba GMN hafoin últimu dia plenária Asembleia Jerál ONU ba dala 73 iha Nova Iorke. Kona-ba ita-nia situasaun rasik, ita-nia esperiénsia rasik, ko'alia kona-ba esperiénsia Komisaun Kompulsória Nasoins Unidas nian, ne'ebé servisu durante tinan ida ho balu i ajuda Timor-Leste ho Austrália atu define fronteiras marítimas. Naturalmente, kuandu ita ko'alia kona-ba fronteiras marítimas, ami hato'o mós papél importante Sua Exelénsia Señór Xanana Gusmão nian, em termos de lideransa ekipa negosiasaun nian, inklui mós informasaun ba Asembleia Jerál kona-ba desizaun governu semana ou loron balu liubá atu sosa persentajen husi operadores ka konsórsiu ne'ebé envolve iha esplorasaun iha Greater Sunrise. Importante mós atu ko'alia kona-ba Timor-Leste nia apoiu ba reformas ne'ebé Señór Sekretáriu-Jerál hala'o daudaun, i atu subliña ida-ne'e, fó-hatene mós kona-ba kontribuisaun ne'ebé Timor-Leste sei halo. Kontribuisaun simbólika, tuir meius ne'ebé Timor-Leste bele halo ba sistema dezenvolvimentu Nasoins Unidas nian, liuliu reformas atu hametin papél koordenadór rezidente nian. Entretantu, Governu Timor-Leste liuhusi reprezentante espesiál Kay Rala Xanana Gusmão hala'o ona negosiasaun ho kompañia ConocoPhillips iha Bali, Indonézia, husi loron 25 to'o 28 fulan Setembru tinan 2018, kona-ba projetu Greater Sunrise. Iha sesta-feira, loron 28 liubá, iha Hotel Conrad Nusa Dua Bali, Indonézia, oras tuku 1 ho balun, lori Timor-Leste nia naran, Kay Rala Xanana Gusmão halo asinatura akordu ho Prezidente ConocoPhillips, Chris Wilson, hodi sosa interese ConocoPhillips iha kampu Greater Sunrise. Akordu ne'e fó dalan ba partisipasaun Estadu Timor-Leste liuhusi Kompañia Nasionál Timor GAP iha operasaun kampu Greater Sunrise. Elio Gaio, GMN. Governu identifika kauza prinsipál ba dezenvolvimentu ekonómiku iha Timor-Leste hanesan jestaun finansas públikas, problema saúde no infraestrutura. Kauza prinsipál ba dezenvolvimentu ekonómiku, governu identifika liuhusi semináriu ho tema Timor-Leste Root Causes Analysis and Consultation durante loron rua, hahú husi loron 2 to'o loron 3 fulan Outubru tinan neen. Semináriu ne'e organiza husi Ministériu Reforma Lejislativa no Asuntu Parlamentares ne'ebé envolve ministériu hotu. Ministru Reforma Lejislativa no Asuntus Parlamentares, Fidelis Magalhães hatete, semináriu ne'e envolve ministériu hotu hodi halo analiza no elabora programa ba tinan 5 atu bele fó solusaun ba dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé Timor-Leste enfrenta. Faze ida ohin ne'e faze konsulta finál para atu bele konsulta ho ministériu sira hotu, para depois bele identifika abut loloos ne'e mak saida, abut loloos husi dezafiu ba dezenvolvimentu ekonómiku mak ida-ne'ebé. Ne'e mak objetivu husi atividade ida ohin loron. Ha'u identifika iha plenu ne'e, de forma superfisiál, agora maka haree ba jestaun finansas públikas nian, haree kona-ba problema saúde, ke ho labarik sira desnutrisaun, labarik sira ke kontinua nafatin hanesan badak, maske tinan boot, ke ne'e iha impaktu negativu tebes ba dezenvolvimentu kognitivu, katak dezenvolvimentu kakutak, no ida-ne'e iha impaktu ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku rasik. Wainhira ita-nia populasaun ne'e, nia saúde i nia kresimentu ne'e atrazadu. Katak la krese tuir, ita la iha aproveitamentu ne'ebé di'ak ba poténsia ita ema, ita-nia sidadaun nian, tanba ita-nia sidadaun kontinua enfrenta problemas ho dezenvolvimentu fíziku ninian. Iha semináriu ne'e, Ajénsia Millennium Challenge Corporation husi Estadus Unidus Amérika halo mós aprezentasaun kona-ba metodolojia ba analiza kauza prinsipál ba dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé Timor-Leste enfrenta. Ekonomista João Saldanha konsidera metodolojia ne'ebé Millennium Challenge Corporation uza bele sai referénsia hodi bele rezolve problema ekonomia iha Timor-Leste. Se ita haree ba buat ne'ebé ke sira identifika iha ne'e, iha buat tolu maibé ha'u haree oinsá maka ita iha dezafiu kona-ba maneja ita-nia despeza públika. Ne'e dezafiu ida. Problema oinsá procurement ne'ebé ke fragmentadu, procurement ne'ebé ke la transparente. Ida, ne'e ida, boot ida. I buat sira-ne'e balu mós oinsá konfirma buat balu-balu ne'ebé ke Auditór Jerál halo daudaun kona-ba programa projetu sira ne'ebé ke agora rezultadu sai ona hanesan ZEESM nian. Ne'e quer dizer que projetu ne'e di'ak, maibé ezekusaun tun ba kraik ne'e mak ita falta kuidadu. Ita mak falta kuidadu ne'e maka ita-nia ema sira kraik balu halimar, prontu, maun boot sira balu lori todan. Ho kauza prinsipál ba dezenvolvimentu ekonómiku iha Timor-Leste ne'ebé identifika ona tuir planu, Governu Timor-Leste sei servisu hamutuk ho Millennium Challenge Corporation hodi halo programa konjunta atu bele halo investimentu durante tinan 5, nune'e bele rezolve problema hirak-ne'e. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Brigadeiru Jenerál F-FDTL Falur Rate Laek simu ona pose nu'udar Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo, hodi troka Filomeno Paixão, atuál Ministru Defeza. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo, iha segunda-feira, loron 1 fulan Outubru, fó pose ba Brigadeiru Jenerál F-FDTL Domingos Raul Falur Rate Laek, hodi asume pasta Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, hodi troka Filomeno Paixão, ne'ebé promovidu ona ba Ministru Defeza iha oitavu governu. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha salaun Sina Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú Olo iha nia diskursu, Falur Rate Laek figura ida ne'ebé matenek iha F-FDTL no iha kualidade profisionál aas tebes atu hala'o knaar ne'ebé Estadu tula ba nia kabaas. Tanba ne'e Prezidente Repúblika mós fó votu susesu ba Falur Rate Laek ne'ebé promove ona nu'udar Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL. O Brigadeiro-General Falur Rate Laek, com um passado brilhante e honroso como guerrilheiro das gloriosas FALINTIL na luta pela libertação nacional, e um oficial com uma brilhante carreira ao serviço das Forças Armadas e do país, detentor de elevadas qualidades profissionais reveladas no exercício de funções de comando e Estado-Maior e grande conhecedor da realidade das FALINTIL e F-FDTL, e muito particularmente na direção e do acompanhamento do funcionamento do seu quartel-general. Está, pois, creditado para o desempenho da alta função em que foi investido e, por isso, lhe desejo os melhores votos de sucesso no cumprimento da sua missão. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Majór Jenerál Lere Anan Timur mós hatete, Prezidente Repúblika nomeia elementu ida ne'ebé la'ós kualkér, maibé elementu no sidadaun ida ne'ebé espesiál, hatudu hahalok servisu ne'ebé brani no badinas durante iha funu laran. Tanba ne'e Lere Anan Timur fiar katak, Falur Rate Laek sei fó apoiu ba Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL no servisu hamutuk hodi serví povu no nasaun Timor-Leste. Ofisiál ida, ofisiál brigadeiro jenerál, la'ós kualkér elementu ne'ebé ke hela hamutuk nia hahalok, nia servisu, nia badinas, nia barani, durante tinan 20 resin, hamutuk ho nia soin sira seluk, kamarada sira seluk, ne'ebé ke para. Menor hamutuk ita, tanba sira fakar sira-nia rahun ba ita-nia kauza independénsia nasionál, uitoan mak sira hamutuk ho ita ne'e. Hafoin simu pose hotu, atuál Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek hateten, nia sei hala'o servisu tuir misaun no vizaun instituisaun nian iha kualkér momentu. Vizaun Vise-Xefe Estadu Maiór ne'e ema ida, halo parte instituisaun ida. Vizaun instituisaun ne'e define tiha ona iha Konstituisaun, iha Lei de Defeza Nasionál, Seguransa Nasionál, to'o iha lei tuir, to'o iha be estatutu sira, ENFAR sira. Ne'ebé hakarak forsa ne'ebé sai hanesan kredivel, kapás, operasionál ou disponivel para hala'o misaun em qualquer momento. Ne'e vizaun Forsas Armadas. Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek antes ne'e asume kargu nu'udar Xefe Estadu Maiór Forsa Armada. Falur Rate Laek mós nu'udar membru eis-FALINTIL ne'ebé fó nia kontribuisaun durante funu luta ba libertasaun nasionál. Falur Rate Laek moris iha Loihunu, munisípiu Viqueque, iha loron 9 fulan Jullu, tinan 1955, oan ba dala haat husi maun-alin na'in 12. Falur hahú envolve an iha rezisténsia iha tinan 1975, wainhira nia sei iha idade 20, organiza populasaun iha baze Ossu hodi luta ba ukun rasik an. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Projetu 142 preenxe hotu kritériu atu hetan pagamentu. Antes atu selu projetu sira-ne'e, governu sei hein rezultadu kriasaun Komisaun Inkéritu Parlamentár. Diretór Jerál Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN, Samuel Marçal hateten, governu sei selu projetu 142 ne'ebé antes ne'e Parlamentu kestiona, tanba konsidera projetu ilegál. Maibé tuir Samuel Marçal katak, projetu sira-ne'e preenxe hotu kritériu aprovizionamentu, no iha direitu atu hetan pagamentu husi Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga ona. Maibé Samuel Marçal esplika, governu sei selu projetu sira ne'ebé bazeia ba rezultadu verifikasaun no rekomendasaun husi tékniku sira iha terrenu, inklui rezultadu kriasaun Komisaun Inkéritu Parlamentár. Ezekusaun servisu ministériu ida-ne'e nian, kona-ba planeamentu, ezekusaun ba infraestrutura, tanba ita-nia orsamentu boot tebetebes mak iha infraestrutura. Tanba ne'e, ohin ita-nia hanesan vizita ofisiál servisu ida, para mai hodi Señór Ministru fó ninia paresér ruma, para oinsá bele servisu hamutuk, oinsá bele aselera ezekusaun, tanba tempu badak tebetebes, halo nu'usá mak bele forma ekipa ida para bele servisu hodi aselera ezekusaun ba tinan ida-ne'e nia laran, 2018 nian. Ba infraestrutura ne'e besik 370 milhões, ne'ebé ke tenke ser ezekuta. Ita tau osan ba ezekuta fulan haat nian, maibé hotu-hotu haree, ho tempu ida hanesan ne'e, kuaze fulan rua de'it, rua balu de'it. Ne'e tanba ne'e mak vizita Primeiru-Ministru nian mai para haree, atu kolabora hamutuk ho Obras Públikas, ministériu ne'ebé iha relevante ho infraestrutura, tenke tuur hamutuk para forma ekipa ida lalais, oinsá bele aselera. Antes ne'e, bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál ezije ba meza Parlamentu atu forma lalais Komisaun Inkéritu Parlamentár hodi halo fiskalizasaun ba projetu 142. Nelis Tapo, Joanico Pinto, GMN. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, deklara, Abílio Araújo la'ós militante no la'ós mós fundadór Partidu Fretilin. Mari Alkatiri deklara asuntu ne'e hodi hatán ba karta no pedidu Abílio Araújo atu halo reestruturasaun ba líder partidu, tanba konsidera durante mandatu Mari Alkatiri, Fretilin nunka kaer ukun no ukun mós la to'o rohan. Foin lalais ne'e, líder nasionál Abílio Araújo haruka karta liuhusi email husu ba Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, atu realiza kongresu estraordináriu hodi halo reestruturasaun ba partidu istóriku ne'e. Pedidu ne'e mós publika ona husi média nasionál balun, inklui espalla iha média sosiál. Tanba ne'e Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, liuhusi konferénsia imprensa, hafoin abertura retiru Partidu Fretilin iha munisípiu Viqueque, sábadu loron 29 fulan Setembru tinan ne'e, deklara Abílio Araújo la'ós militante, no la'ós mós fundadór Partidu Fretilin. Nune'e mós Abílio Araújo labele haruka líder Partidu Fretilin atu realiza kongresu estraordináriu hodi halo reestruturasaun, enkuantu kongresu estraordináriu konsagra ona iha estatutu partidu ne'ebé sei realiza tuir tempu. Abílio Araújo la iha kompeténsia, nia la'ós militante Fretilin, nia nunka fundadór Fretilin, halo sá mak nia mak atu husu fali. Lae, ne'e lideransa Fretilin mak sei deside, la'ós Abílio Araújo mak atu husu. Nia di'ak liu hamoris fila fali nia PNT ne'e para kompete. Nune'e mós adjuntu Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, José Reis, liuhusi programa Grande Entrevista, GMTV, iha Estúdiu 2 Bebora hateten istória ne'ebé nia rona husi Vicente Reis katak Abílio Araújo la'ós fundadór Partidu Fretilin. Ha'u la koñese fundadór, deskulpa, ha'u respeita, tapi ha'u hatene ida-ne'e tanba ha'u rasik, ha'u-nia maun Vicente nunka dehan nia fundadór. Nia nunka fundadór iha Fretilin. Nia rasik nia nunka dehan. Hatán ba deklarasaun ne'e Abílio Araújo hateten, karta aberta ne'ebé haruka ba Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin la'ós ho intensaun atu hadau pozisaun iha partidu, nune'e mós Estadu. Maibé nu'udar fundadór iha direitu atu fó konsellu hodi bele haboot liután Fretilin iha futuru. Abílio Araújo mós husu ba Sekretáriu Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, atu halo reflesaun hodi halo reestruturasaun ba líder partidu liuhusi eleisaun direta, tanba durante lidera partidu nunka kaer ukun, no ukun mós la to'o rohan. Ha'u dezde uluk kedas Fretilin, i ha'u fó ha'u-nia kontribuisaun barak ba Fretilin. Agora ne'e, mai halo polémika kontra ba fundadór ka la fundadór, militante ka la militante, ne'e ha'u haree katak ne'e hanesan manobra diversaun. Katak buka dezvia ba pontu ne'ebé prinsipál ha'u hakarak fó konsellu. Ha'u até la dehan katak ha'u mak hakarak halo kongresu. Ha'u husu ba nia atu sekretáriu jerál toma inisiativa. Toma inisiativa, ne'e katak ha'u respeita estruturas Fretilin nian. Ne'e mak ha'u dehan, ba ha'u-nia hanoin halo kongresu estraordináriu ida, tanba iha pontus barak ke tenke hadi'a. I hadi'a tanba ha'u hakarak Fretilin sai boot liután, ha'u hakarak Fretilin bele iha influénsia boot liu iha ita-nia rai-laran. I bele ho polítika ida fó liman ba malu ho partidu sira seluk, partidu demokrátiku sira, atu ita hotu-hotu hamutuk bele harii ita-nia rai. Dala barak ita ko'alia kona-ba inkluzaun, maibé na realidade ita halo eskluzaun. Fretilin manán, maibé la ukun. Se ukun, liu fulan hitu, fulan sia, hanesan foin daudaun ne'e, monu. Hosi doutora Mari Alkatiri nian, ha'u bele dehan katak nia ko'alia ne'e sala. I ha'u rejeita, i liuliu kuadru sira be sei jovens, la hatene buat ida, rona de'it istória hosi ema seluk, i depois komesa ko'alia sai arbiru de'it. Se Fretilin labele sai kintál ema ida nian ka grupu ida nian. Fretilin ne'e povu Timor nian. Fretilin mak proklama i pratika demokrasia. Tanba ne'e mak ohin iha partidus polítikus sira seluk. I entaun, ita tenke fó fatin i husik partidu sira seluk dezenvolve. La'ós partidu sira seluk kuandu la konkorda ho ita, ita ataka tun, ataka sa'e. Buat sira-ne'e ha'u la konkorda. Entretantu, karta pedidu ne'ebé líder nasionál Abílio Araújo fó ba Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri, hetan mós apoiu husi premiadu Nobel da Paz José Manuel Ramos Horta, Rogério Tiago Lobato, inklui militante Fretilin balun. Pedidu ne'e rasik to'o agora seidauk hetan resposta eskrita husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri. Maia Gusmão, Jovial da Costa, GMN. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, primeira vez partisipa reuniaun Konsellu Ministru oitavu Governu ne'ebé lidera husi Taur Matan Ruak. Iha reuniaun Konsellu Ministru ne'e, Taur Matan Ruak ho Mari Alkatiri hakuak malu kleur, hafoin tinan ida resin la ko'alia ba malu. Hafoin tinan ida la ko'alia ba malu tanba diverjénsia polítika iha rai-laran, Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, primeira vez partisipa reuniaun Konsellu Ministru oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu ne'e, Taur Matan Ruak ho Mari Alkatiri hakuak malu kleur molok hahú reuniaun Konsellu Ministru. Foi muito cedo. Eu combinei para virem eles primeiro. Só nós quando avisarmos é que o presidente vinha. Mas ficar aqui à espera. Só às 9, às 9 hoje, tá lá. Nós temos ainda uma outra reunião aqui. Sim, sim, não há problema, fica aqui. Não há problema. Não há problema. É muito cedo. Tudo bem. Aktu líder rua ne'e sai hanesan espetákulu ba membru governu sira ne'ebé marka prezensa iha reuniaun Konsellu Ministru. Mari Alkatiri hateten nia partisipa reuniaun Konsellu Ministru ne'e hodi aprezenta relatóriu kona-ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno nian. Entaun, ami tenke mai aprezenta ami-nia relatóriu i depois desizaun Konsellu Ministru. Define orsamentu hira, mai para fó informasaun preliminár. Maka ne'e de'it. Agora, restu, desizaun Konsellu Ministru ne'e iha portavós Konsellu Ministru. Nune'e mós Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira hateten, Konsellu Ministru rona Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, nia aprezentasaun kona-ba projetu sira ne'ebé la'o iha Oekusi. Konsellu Ministru foin dahuluk rona Doutór Mari Alkatiri, Prezidente Autoridade Oekusi nian, OJESMA, fó laporan, fó relatóriu ida, ita-boot relatóriu ezaustivu kona-ba oinsá maka ezekusaun orsamentál, prosesu aprovizionamentu, grandes projetus, projetus boot sira ne'ebé hanesan eletrisidade, estradas, irrigasaun. Tuir Agio, Konsellu Ministru apresia tebes aprezentasaun ne'e, no Konsellu Ministru sei hasoru malu tan ho autoridade GSM, hodi rona tan kona-ba área edukasaun, saúde, hodi bele entende loloos no kompletu kona-ba prosesu jestaun Oekusi nian. Nelis Tapo, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura suspeitu na'in haat ne'ebé deskonfia hamutuk halo planu hodi oho matebian Carlos da Costa iha Hera. PNTL Eskuadra Becora ho Seksaun Informasaun ezekuta mandadu de Tribunál Distritál Dili iha kuarta loron 3 fulan Outubru tuku 9 dadeer, hodi kaptura no halo detensaun ba suspeitu na'in haat ne'ebé deskonfia halo planu hamutuk hodi oho Carlos da Costa iha Eskola Sekundária Vokasionál Hera. Suspeitu na'in haat ne'e ho inisiál AC, LB, AG no FH. Kaptura iha aldeia Motaki'ik, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Suspeitu sira submete ona ba prosesu investigasaun no sei detein oras 72 iha sela detensaun Komandu PNTL munisípiu Dili. Ne'ebé tuir planu sei submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Komandante PNTL munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo hateten, PNTL halo operasaun hodi kaptura suspeitu sira bazeia ba mandadu detensaun husi Tribunál Distritál Dili. Suspeitu sira ne'ebé maka ohin dadeer-saan husi Servisu Investigasaun Kriminál Dili nian, ho mós sira husi postu Hera nian, ho mós iha apoiu mós husi ekipa seluk ne'ebé maka ohin dadeer-saan sira halo operasaun ida. Operasaun ne'e bazeia ba iha mandadu detensaun husi tribunál nian. Relasaun ho dia 16 de setembro ne'ebé maka vítima vítima ida ema oho iha Hera. Tanba ne'e maka husi tribunál fó sai ona mandadu detensaun, i mandadu detensaun sira-ne'e orsida fó sai, sira ezekuta kedas, i ohin dadeer-saan sira konsege kaptura ona ema na'in haat ne'ebé maka oras ne'e daudaun detein hela iha ami-nia sela. I oras ne'e daudaun mós ami-nia servisu de investigasaun kriminál nafatin halo hela nia servisu para atu halo kompleta dokumentus balun para atu aprezenta ba iha tribunál. Entretantu, Carlos da Costa mate tanba hetan sona iha loron 16 fulan Setembru, hafoin partisipa iha festa kore-metan iha Hera. Matebian Carlos da Costa, oan-mane husi Domingos da Costa Lai, hanesan mós komandante PNTL postu Hera. Tuir lei númeru 5/2017, lei arma branka bandu ema kaer sasán kro'at hodi halakon ema seluk nia vida. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN. Pároku Imaculada Conceição Balide, Padre Adriano Ximenes hateten, igreja taka panfletu mensajen Santa Teresa de Calcutá, nu'udar asaun atu kondena hahalok ema deskoñesidu ne'ebé soe bebé. Padre Adriano Ximenes hato'o lia hirak ne'e ba grupu média nasionál iha nia knaar fatin Parókia Balide, relasiona ho aktu ema deskoñesidu balun ne'ebé soe bebé iha bairru balun iha Dili no fatin sira seluk iha munisípiu. Padre Adriano Ximenes esplika, taka panfletu Santa Teresa de Calcutá ne'e atu fó mensajen ba sarani sira katak aktu soe bebé ka oho bebé ne'e hahalok ne'ebé mukit tebes. Tanba ne'e, liuhusi taka mensajen Santa Teresa Calcutá iha fatin públiku, nu'udar asaun ida atu kondena aktu imorál ema deskoñesidu no konsiensializa ema hodi minimiza aktu soe bebé. Ema dehan demokrasia. Demokrasia, demokrasia, iha direitu atu ko'alia, maibé la'ós atu halo asoens imorais. Ne'e asaun imorál ne'ebé ke ema la hatene tiha ona limite. Limite moris ne'e, ne'e to'o iha ne'ebé, lori Igreja Universál. I buat ne'ebé iha livru Génesis rasik ko'alia, crescei e multiplicai. Ida ne'ebé atu ema labele soe labarik. Mezmu ke raan fukan ida, raan fukan ida mak ó buka provoka hodi halakon nia, nia moris ida mak ne'e. Tanba ne'e labele oho. Husik nia moris. Crescei e multiplicai, nia hakarak moris mós. I Maromak hakarak nia atu moris duni. Ida ne'ebé labele. Tuir igreja ne'e kondena ida ne'e maka'as. Tanba ne'e maka igreja taka panfletu ne'e, sin, signifika atu prevene. Prevene, prevene situasaun atu soe bebé. I ida ne'e taka atu ema bele lee, lee i tau iha nia oin laran atu labele halo buat ida aat hanesan ne'e. Iha loron 8 fulan Agostu tinan 2018, komunidade aldeia Bekusi Kraik, suku Bekora, postu administrativu Cristo Rei, hili bebé ida nia isin mate ne'ebé ema deskoñesidu soe. Iha fali kuarta loron 5 fulan Setembru, iha aldeia Marconi 4, suku Fatuhadak, komunidade mós hili bebé ida nia isin mate ho identidade feto, iha lixu fatin no mós ema deskoñesidu soe bebé. Iha loron 1 fulan Outubru tinan ne'e, iha aldeia Anin Fuik, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, no iha loron ne'ebé la hanesan mós ema deskoñesidu soe bebé iha semitériu laran iha munisípiu Viqueque. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Timor-Leste introdús progresu dame durante tinan 20 iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas ba dala 73 iha Nova Iorke. Embaixadora Timor-Leste iha Nova Iorke, Maria Helena Pires, introdús progresu dame iha Timor-Leste, dezde Timor-Leste hetan ninia independénsia liuhusi prosesu autodeterminasaun iha tinan 1999. Milena Pires aprezenta kestaun ne'e iha plenária Asembleia Jerál ONU ba dala 73 iha Nova Iorke. Iha plenária ne'e, Timor-Leste mós espresa ninia sentidu tristeza tanba lakon ninia belun boot, eis-Sekretáriu Jerál ONU, saudozu Kofi Annan. Timor-Leste halo intervensaun iha Asembleia Jerál, iha plenária, i iha mensajen rua importante ne'ebé Timor-Leste hato'o. Primeiru, relevánsia papél Nasoins Unidas nian iha dame. Timor-Leste tinan oin sei halo tinan 20, komemorasaun ba referendu ne'ebé hala'o iha 1999. Ne'e duni fó hanoin ida-ne'e mós ba Asembleia Jerál, ligadu ho ida-ne'e, naturalmente, kuandu ita ko'alia kona-ba referendu 99, ita labele haluha Señór Kofi Annan, ne'ebé Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, tempu ida ne'ebá, i belun boot ba Timor-Leste. Iha mensajen ida de tristeza ne'ebé povu Timor-Leste simu notísia katak Señór Kofi Annan la iha ona ho ita i hakotu iis. Ligadu mós ho papél Nasoins Unidas ba dame, Timor-Leste mós espresa preparasoens ne'ebé halo daudaun em termos de treinamentu ba ita-nia polísia sira, ba ita-nia militares sira, atu prepara kontribuisaun boot liután ba Forsas Manutensaun da Pás Nasoins Unidas nian. Asembleia Jerál Nasoins Unidas ne'e hahú iha loron 24 fulan Setembru, no remata iha loron 1 fulan Outubru, tinan 2018. Asembleia ne'e partisipa husi nasaun sira membru ONU hamutuk 113, inklui Timor-Leste. Eliu Gaio, GMN. Aviaun ne'ebé Estadu kontrata hodi halo peskiza ba mina no gás iha territóriu Timor-Leste hetan tiru ameasa husi forsa Indonézia iha Oekusi, tanba ultrapasa fronteira. Akontesimentu ne'e iha fronteira Naktuka, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, foin lalais ne'e. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Júlio Hornai, rekoñese katak situasaun ne'e akontese duni, hafoin simu informasaun husi Tentara Nasionál Indonézia, ne'ebé dehan aviaun ne'ebé halo peskiza ba mina no gás iha rai Timor-Leste tama liu fronteira Indonézia sein autorizasaun. Bom, ida-ne'e inísiu kedas momentu ida ultrapasa de fronteira, i depois ita-nia sira maluk sira iha sorin ne'ebá, TNI sira halo fó informasaun katak nia ultrapasa ida-ne'e, sira mós ameasa, ita informa ba aviasaun. Aviasaun ninia responsabilidade se nia semo ba, dehan katak helikópteru ne'e dehan katak Indonézia ne'ebé ita aluga ne'e informasaun. Aluga tiha depois halo peskiza ne'e. Mas kuandu atu ultrapasa fronteira ne'e, ne'e tenke ser iha koñesimentu. Mas ita kuandu la iha koñesimentu, ema halo asaun. Kona-ba ne'e, Prezidente Autoridade Aviasaun Sivíl Sabino Henrique hateten, aviaun ne'ebé Estadu kontrata husi Indonézia ho rejistu matríkula Papa Kilo Uniforme Charlie, atu fiskalizasaun de'it mina no gás iha rai maran iha área Timor-Leste, no bele ultrapasa ba fronteira to'o área Indonézia. Iha semana hirak liubá, ami mós simu telefone husi komandante be UPF ninian, kona-ba operasaun be aviaun helikópteru ne'ebé maka charter husi governu ne'e oita nian, hodi halo fiskalizasaun ba be. Ne'e, ami bazeia ba ami-nia autorizasaun husi aviasaun sivíl, klaru, autorizasaun no izin ne'e fó ba sira atu halo operasaun iha territóriu Timor-Leste. Ne'e dokumentus mak ne'e, klaru. Agora, aviaun ne'e la'ós aviaun husi nasaun sira seluk, la'ós husi ita-nia, la'ós husi Austrália ou Amérika, aviaun ne'e husi Indonézia rasik. Jadi ninia nasionalidade Indonézia rasik ho rejistu matríkula Papa Kilo, Papa Uniform Charlie. Ne'e signifika katak kuandu nia tama iha be fronteira ne'ebá, nia bele konsidera hanesan ninia territóriu rasik tanba nia Indonézia ninia nasionalidade. Se karik aviaun hanesan ita-nia, ou ita-nia karik mak tama iha ne'ebá, entaun ne'e mak bele dehan kontra be regras be internasionál nian. Aviaun ne'e rasik Estadu Timor-Leste kontrata hodi halo servisu hahú iha fulan Jullu tinan 2018, no tuir planu kontratu sei termina iha fulan Dezembru tinan ne'e. Pilotu ba aviaun ne'e sidadaun Indonézia. Napoleon Xavier, Clementino Maia, GMN. Parlamentu Nasionál estabelese ona Komisaun Inkéritu Parlamentár ho membru na'in 11. Deputadu na'in 11 ne'ebé envolve iha komisaun inkéritu ne'e kompostu husi bankada Fretilin na'in haat, CNRT tolu, PLP rua, PD no KHUNTO ida-ida. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Angelina Sarmento, informa asuntu ne'e hafoin lidera enkontru líder bankada iha Parlamentu Nasionál, sesta loron 5 fulan ne'e. Komisaun inkéritu ne'e sei bá hetan aprovasaun iha plenária do Parlamentu. Depois de aprovasaun, komisaun inkéritu bele hahú ninia servisu, bazeia ba rejimentu do Parlamentu. Kompozisaun ne'e, distribuisaun da kompozisaun ba komisaun inkéritu ne'e loos ona, i líderes bankada sira, entretantu, ohin sira konkorda ona ho kompozisaun ne'e. Rekerimentu ba formasaun komisaun inkéritu ne'e rekere husi bankada Fretilin, hodi husu Prezidente Parlamentu Nasionál harii inkéritu parlamentár, atu nune'e halo fiskalizasaun ba legalidade no kualidade projetu 142 ne'ebé asina husi Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura iha fulan Jullu tinan 2017. Rekerimentu ne'e rasik bankada opozisaun rekere ba meza Parlamentu Nasionál iha loron 7 fulan Setembru, hafoin diskute no halo votasaun finál globál ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Fátima Pereira, Jaime dos Santos, GMN. Deputadu bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu líder istóriku sira para dun malu kona-ba fundadór hodi konsentra ba dezenvolvimentu nasaun no lori povu ba moris di'ak. Iha semana ikus ne'e mosu polémika iha sosiedade, liuliu líder istóriku sira dun malu kona-ba fundadór partidu istóriku Fretilin. Relasiona ho situasaun ne'e, deputadu husi bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál, Francisco Branco, husu ba líder nasionál sira atu para ona ho asesu malu hodi konsentra ba dezenvolvimentu nasaun nian no lori povu ba moris di'ak. Francisco Branco esplika, iha tempu ohin loron, povu la presiza atu konta istória, tanba istória hakerek nanis ona sé mak fundadór ba partidu istóriku, no sé mak fundadór ba nasaun. Sira ne'ebé sente hanesan líderes antigu nasaun nian, tuir loos lalika kestiona barbarak kona sé mak fundadór, sé mak la fundadór, sé mak fundadór fali. Balu fundadór, balu fundadór. Ne'ebé lalika lakon tempu barak ba ida-ne'e. Tanba povu hakarak maka dezenvolvimentu ba sira-nia moris. Ne'ebé ita atensaun agora fokus ba halo nu'usá maka dezenvolve moris povu nian, hasai povu husi kiak no mukit. Ida-ne'e mak importante. Povu la interesa istória barbarak ne'ebé agora daudaun sai iha média, ne'ebé hanoin para ona ba ida-ne'e. Istória loos, istoriadores sira hakerek, buat lia loos mai hotu iha ne'ebá, ne'ebé lalika ita lakon tempu. Di'ak liu konsentra ba dezenvolvimentu nasionál, ba povu nia moris, halo nu'usá maka hasai povu husi kiak no mukit. Antes ne'e, Sekretáriu Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, liuhusi konferénsia hafoin abertura retiru Fretilin iha munisípiu Viqueque deklara, Abílio Araújo la'ós fundadór Fretilin, nein militante. Deklarasaun ne'e hodi responde karta via email ne'ebé Abílio Araújo haruka hodi husu atu halo reestruturasaun ba partidu Fretilin. Kona-ba deklarasaun ne'e, Abílio Araújo konta katak nunka haree Mari Alkatiri partisipa iha enkontru importante Fretilin nian durante prosesu transformasaun ASDT ba Fretilin. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN. Ministériu Finansas distribui tetu aprovadu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ba ministériu sira, servisu, fundu autónomu no instituisaun Estadu hodi hahú ezekuta. Ministériu Finansas ofisializa distribuisaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, ne'ebé aprovadu ba ministériu, servisu, fundu autónomu no instituisaun Estadu hotu, iha sesta loron 5 fulan Outubru tinan 2018. Aleinde fahe proposta OJE 2018 aprovadu, Ministériu Finansas mós disemina dekretu governu kona-ba regras no prosedimentu OJE 2018. Distribuisaun tetu aprovadu ne'e hala'o iha salaun Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, ne'ebé partisipa husi dirijentes ministériu hotu, inklui órgaun soberania haat. Diretór Jerál Finansas Estadu Ministériu Finansas, Januário da Gama hateten, haree ba tempu ezekusaun limitadu tebes, nune'e husu ministériu sira atu tau prioridade hodi ezekuta ho kualidade. Ministério das Finanças ohin konvoka sesaun de traballu ida ho objetivu rua. Objetivu ida primeiru maka atu disemina dekretu governu kona-ba regras no prosedimentu ezekusaun OJE 2018 ninian. No segundu, ofisializa distribuisaun tetu aprovadu OJE 2018 ba kada ministériu, servisu Fundu Autonomia no instituisaun Estadu sira, para atu hahú semana oin, segunda-feira, ministériu no instituisaun ida-ida bele ezekuta ona sira-nia orsamentu do Estadu. Portantu, ita haree ba iha períodu de ezekusaun ne'ebé maka ita iha agora, hanesan aprezentasaun ne'ebé ohin halo, ita-nia ministériu no instituisaun sira tenke halo esforsu no halo ezersísiu interna ida para atu bele kumpre deadline ka períodu de ezekusaun ninian. Tanba ita hotu hatene, pedidu ba iha kompromisu CPV ninian sei termina iha dia 30 de novembro, no pedidu pagamentu sei atende de'it to'o iha dia 20 de dezembro 2018. Signifika a partir ohin to'o iha kompromisu CPV ninian ita iha de'it 50 dias e tal, no to'o iha taka pedidu pagamentu ita iha 70 dias e tal. Tempu ida ke apertadu tebetebes, limita tebetebes. Nune'e ohin iha sesaun de traballu ida-ne'e ami hasai mós orientasaun balu, informasaun balu ba ministériu instituisaun sira. Para ministériu instituisaun sira, aleinde iha períodu hanesan sira prepara sira-nia Orsamentu Jerál 2019, fó konsentrasaun mós ba iha ezekusaun OJE 2018, para depois ita bele responde nesesidade, despezas no nesesidade imediatu balu ne'ebé tenke realiza iha OJE 2018. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ho montante dolar amerikanu biliaun 1.2, promulgadu husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, iha loron 27 fulan Setembru, no iha loron 3 fulan Outubru, publika iha Jornál da Repúblika. Orsamentu ba tinan 2018 sei ezekuta iha loron 8 fulan Outubru. Maia Gusmão, Ferry Soares, GMN. Ita-boot sira akompaña tan informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. I adeus.